Tybed Ann ydy wedi gwneud digon I aros yn y safle cyntaf. Wel, mewn I troi nhw allan tro cyntaf mae wedi gwneud hyn. Mae wedi symud rhywun y ddau lawr yn y canol. O blaen, diolch wedi tynnu nhw I gyd allan. Dwi ddim yn meddwl bod o yn mynd I Mae o'n newid cael nhw. golwg eitha manwl ar yr un cyntaf. Falle bod e wedi gweld rhywbeth yn ni heb weld, achos mae hynna'n bosib, mae'r bydd yn agos at nhw. Mae rhywun yn dychryn pa mor wahanol di pethau'n edrych o'r canol I be maen nhw'n edrych o'r ochr yn aml iawn. Ambell un I lawr, y llinell wedi symud yna yn ystod y dosbarthiadau, felly... Ia, neu bod wedi gweld rhywbeth oedd o ddim yn licio pan oedd o'n astudio nhw ei flaen o. Wel, mae Catrin Bigley allan ar White Tiger yn dod nôl i'r canol. Mae o wedi newid y cyntaf ar ail o gwmpas, ar ail. Yr un sydd wedi'r ail oedd yr un oedd chi'n licio'n gynharach an Thistledown Sheriff. Ia. Ia, mi oeddwn ni. Mae'n rhywbeth yn ofnadwy o sgeiddig amdano fo, dwi'n licio fo. A mae'r Thistledown arall wedi newid I le, tydi, I drydydd. Dwi'n siŵr y fydd Sandy Anderson ddim yn cwyno digon o waith. Gormod, achos mae o'n ail ac yn trydydd yn y dosbarth yma hyd yn hyn. A di ennill dosbarth blaenorol, dwi'n siŵr, tydi. O Llanarth White Tiger sydd yn y safle gyntaf. A Beinir yn cydod nôl lawr I weld. Yn cerdded yn bwrpasol iawn. Yndi wir. Bras gamu. A mae hynna'n bwysig dydi o, fel bod mae'n rhaid bod y beirniad yn edrych fel bod o wedi bod yn berchen ac rheolaeth o'r cylch. Os yna'n byd gwaith I gysadleuwyr, na meddwl nad ydy'r beirniad ddim yn sbio ar eich anifelchi. Wel, mae hynna'n sarhad. Llanarth y White Tiger a Catrin Bigley sy'n mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth I ebolion Blwydd yn yr adran B. Our sponsors, the Welsh Government, Llywodraeth Cymru, we welcome Jill Harris to make the presentation. And winning the class is 852 Llanarth White Tiger, exhibited by Mr. President Bigley, Agriculture's Esri. Wel, enillydd y dosbarth i'r ebolion Blwydd, returning Catrin and winning for a second year with White Tiger. Yeah, absolutely delighted, because we weren't sure whether to bring him or not, because he's done nothing but grow this year, so it was worth it. Do you worry at home? He obviously won here last year, he's done big things. Do you worry about bringing him back for a second year? Not really, because we love him, but I'm glad that somebody else does as well, so yeah, it's fantastic. And are all the family here? They're all here, yeah. We've got a Section A filly later, so we're going to have a go in that as well. Well, the very best of luck. Llongyfarchiadau. Thank you. Diolch. Hands together now the praise of the men of Catrin Bigley showing the parents. Llongyfarchiadau mawr I frydfa Llanarth. A Catrin Bigley yn ennill y dosbarth I ebolion Blwydd gyda Llanarth y White Tiger. Alan Dale, let's dance.